Ya, jai ju banyak hikmah-hikmah nyang geumiliki lé ureuëng nyan. Meunyoe bak geutanyoe diselip oleh penyakit nyang rusak, jeuet keu ujub, jeuet keu ria, ya, ka sombong geutanyoe dan segala macam. Ya. Di antara hal-hal yang mengandung makna minnah, yaitu peuleumah-peuleumah dan sebut-sebut kebaikan tanyoe di hadapan manusia, ada yang dibenarkan, ada yang tidak dibenarkan. Di antaranya, ka lheueh tapeugah malam nyang silampéh, yaitu sidroe fakir geucok seudeukah dari sidroe hamba, sudah cukup menjadi alasan betapa hancur hatinya karena hajatnya kepada pemberian seseorang. Karena dalam hadis, "Yadul ulya khairum min yadis sufla." Tangan di atas lebih mulia daripada tangan di bawah. Ketika pribadi tersebut mau menerima pemberian seseorang secara pribadi dan untuk pribadi, artinya ka taakui ketinggian yang memberi. Berarti posisi dia pada posisi paling rendah. Maka mendidik jiwa untuk tidak terasa dengan nilai-nilai kerendahan, selalu berharap pemberian, nyan hal yang sulit. Bék ilée tadidik ata nyan bak ureuëng gasien karena dia butuh dengan segala kesulitan. Nyoe bak geutanyoe nyang ka na keulebihan bacut sapo. Ka na usaha, ka na keureuja, dan ka na hasil setiap bulan nyan geutanyoe terkadang ka na nyang tadapati. Terkadang jauh lebih kecut jiwa geutanyoe tabandeng ngon jiwa fakir. Meunyoe fakir berharap karena kekurangan. Tapi geutanyoe ureuëng na usaha, na keureuja dan na hasil bulanan mantong harab cit keu gob bi. Pat contoh taboh, meunyoe nyoe tapeugah meunoe nyoe hana deuh. Cinta bagi raseuki di gampông, nyan na roh sibok geutanyoe. Nyan keudeh tapuwoe. Cinta bagi péng, peue péng lagée judul nyan. Hana teupeue that le lah na di bagian nyan. PKH nyang bibi peumanok nyan peue? PKH. Ya. Lheueh ibi PKH, ibi peue péng lom nyoe nyan. Nyang cok PKH, han teumeung péng nyang ijok bulanan lom, peue péng keu nyan. BLT. Ha. Di ureuëng BO sagai ya tunti. Peue neupreh lé droeneuh mandum ka icok BLT. Ipeugah lôn hana pane nyan, nyan cit akai-akai akalan Pak Geuchik ngon tuha peuet ka ipeugah. Di ureuëng isandrong laju geujak geuh. Toh ilôn gob laén na ka bi pakai lôn hana. Droeneuh buet ka lheueh na bak PKH. Hana lé hinoe. Mau laén na gob pakai lôn hana. Di tatanyong toh hana meutoh cit tu beujingeng gob peugah. Ya, sibuk laju. Ya. Sementara ikan nyan usaha geuna, blang geuna, keudè geuna. Tapi geuma abéh jibak péng 200 ribèe nyan beuna, meunyoe hana karu. Ya. Raseuki meunan cit. Ketika taeu gob nyang agak seimbang deungon geutanyoe meuteumeung, pakon tanyoe hana meuteumeung. Meunyoe jeuet latih rasa nyaman jiwa, bahwa ketika hana iboh dalam kelompok fakir miskin, bersyukur kepada Allah, berarti geutanyoe hana dikategori ureuëng rendah. Rendah bukan arti nilai fakirnya dalam bentuk hajat dan kebutuhan, tapi nilai fakirnya adalah nilai paling mulia di sisi Allah, karena doa Rasulullah. Rasulullah kan geumeudoa beuudeb lam keuadaan miskin, beuhabéh umu lam keuadaan miskin, beumeukumpôi singoh di syurga bersama ureuëng-ureuëng miskin. Rendah hanya pandangan kebutuhan dalam bentuk penilaian manusia. Asai ka ikheun miskin pasti ureuëng meulakée-meulakée bak gob. Rak nan lagée rendah. Tapi miskin yang ifah, yang mau menyelamatkan diri dari segala bentuk-bentuk keaiban, kekurangan dengan meminta-minta, nyan miskin paling mulia nyan. Lagée miskin sahabat jameun nyan. Geuikot Rasulullah gantung batée bak pruet, bék iteupeue lé gob deuk. Ya, ban. Geupeutheun droe, han geumeulakée bék iteupeue lé gob bahwa gobnyan kekurangan. Sahabat lagée nyan mandum. Ibnu Mas'ud, ka lheueh pernah tabaca riwayat nyang ka berlalu. Watée geujak Saidina Utsman, watée geukunjungi dalam keuadaan sakét nad'a, ketika gobnyan keuneuk abéh umu. Peue geujaweueb watée geutanyong lé Saidina Utsman. Na peureulée lôn galang dana untuk kesembuhan droen supaya taberobat. Bék, ya Amirul Mukminin. Pakon? Bahasa gata meunoe bahasa jih. Seumasa udeb sehat lôn hana pernah lôn meulakée bak gob, bak karab maté trok lé apreh pemberian gob. Teutap han geubi. Di geutanyoe malah tacukéh aneuk murit, hai ci peugah bak ureuëng nyoe, nyoe abi rumoh sakét nyoe, bukon peue jeuet meunoe. Ya, jeuet lagèe nyoe. Nyoe lam ruangan ramé-ramé, lam aneuk murit ramé. Ék na teuh lôn sakét sidroe sigoe pih kon, siuroe sakét lôn. Ha, ék keuneuk sewa ruangan nyan bak lôn, éh beuistirahat, beumangat-mangat lôn seumeubeuet deungon teupuléh. Kadang talakèe peulayanan nyan. Tapi sahabat geutulak. Ya, geutulak. Ya, pakon geutulak? Karena keraguan di dalam perasaan para sahabat, kalau kenyamanan pelayanan dunia begitu terasa dan dirasakan dalam hidup, geutakot nyan takjil, sesuatu yang disegerakan oleh Allah. Singoh gobnyan akan kekurangan di hadapan Allah. Nyan nyang yo. Kadang nyoe ata nyang geupeucupat lé Allah, geupeukureueng idéh singoh. Nyang ka lagèe geutanyoe nyang cok PKH, han jeuet cok lé BLT. Nyang ka cok BLT, bèk lé neugabong lam PKH. Ya. Jadi uroe nyoe, cuba biasakan tanyoe melatih diri dan jiwa, nyoe kon arti lôn peugah keudroe para jamaah lôn ka leubeh nyaman. Lôn juga berupaya, lôn juga latihan, lôn juga untuk coba bertahan untuk bagaimana. Peue ta bagaimana? Jiwa nyoe jangan terbiasa senang berharap kepada pemberian orang. Nyan sagai. Kon han jeuet teurimong dari nyoe. Salah saboh meunoe dang bèk jiôh tapeugah. Deungoe taduek tajieb ié bak warong gob, troh ureueng jitaba ié keu ngon. Geutanyoe hana jitaba. Tersinggung hana? Nyang meunyoe tersinggung berarti latih balek jiwa. Tajak bak rumoh ureueng kaya limong teuh, peuet droe ibi amplop lé ureueng kaya nyan. Untuk teurimong jakeuet. Geutanyoe sidroe kan hana geujok, entah hana meuturi, entah geuanggap mapan. Enteuh takheun teuh, awak droen geuturi lé Teungku Haji lôn, hana geuturi, kon ureueng idi lôn. Ya, pulang geupasoe lam amplop bacut geujok adak ka hana lé, bèk weueh até teuh. Nyan bèk pakai-pakai istilah weueh até nyan, ka hana ibi tagoe. Beumerdeka ju jiwa geutanyoe daripada pasungan belenggu berharap pemberian. Beuaman ju jiwa geutanyoe. Dan nyan sulet nyan. Phét ata nyan. Ya. Tingkat hana iundang bak khauri gob, entah tanyong peue hana undangan kan, hana geuturi lôn. Ya, kan jaweueb, mungkin kadang tuwoe. Ya. Kalaupun tajaweueb kadang tuwoe, tapi até teuh, ya, bukan, mengeluh lam jiwa perasaan teuh, ha, iundang lôn, padahai cukup kental hubungan ngon geuhnyan. Coba sekali-sekali meureunong geutanyoe. Keujeuet watèe tuwoe gob geutanyoe han terasa untuk menilai bahwa itu kelupaan untuk dihargai dan dimaafkan. Watèe tuwoe geutanyoe ureueng sampai rumoh, tuwoe peugah khauri keujeuet takheun tuwoe. Ikheun lôn sampai peugah, "Hai, hana neupeugah ureueng di sampéng nyan, pala lorong nyan." Oh, man cukup brat tuwoe. Pakri teuma nyan keu geutanyoe keujeuet hana geupeugah geuh nyan. Keu tuwoe lôn neupeugah hana lakèe meu'ah, bit tuwoe lôn. Nyan sigoe-goe meureunong. Meunyoe droe jeuet tuwoe, keujeuet meunyoe gob han jeuet tuwoe. Ya, jadi kan nyan melatih jiwa nyan, nyan bukan hal yang mudah, sesuatu yang sulit. Maka sifat dalam merasa ketika ka tateurimong pemberian gob, yakinlah tangan di atas lebih mulia daripada tangan di bawah. Maka berupayalah sering-sering sebagai seorang mukmin, meunyoe ka geubi mampu oleh Allah menurut kadar jih. Meunyoe mampu 1000 rupiah, yadul ulya khairum min yadis sufla. Coba yang 1000 rupiah menjadi tangan di atas. Geutanyoe yang memberi. Geutanyoe yang berinfak, geutanyoe yang bersedekah. Ya. Bèk mubalek. Iundang bak khauri penyantun aneuk yatim. Ibi khauri keu aneuk yatim dan keu tamu undangan. Sigoe-goe beumeurasaan teuh, beumalèe geutanyoe khauri aneuk yatim, geutanyoe hana rôh bi, pajoh sagai. Nyang bi soe? Ureueng balèe, ureueng bukan duafa, ureueng-ureueng miskin nyang menyumbang dari dana 10 ribuan. 10 ribèe, 20 ribèe, 50 ribèe, 100 ribèe. Padahai tanyoe meu-10 juta jeuet tasumbang. Alasan beuo sagai, hana geupeugah sapeue bak lôn, talôn jok teuma. Beumalèe teunteuk tanyoe diundang bak khauri nyang tanggap nyan khauri ureueng sederhana. Tapi geutanyoe tidak pernah memberi, justru tanyoe mengambil. Payah tanyong, na jadeh acara santun aneuk yatim? Oh, na, bèk tuwoe langkah bak lôn, dah keulat dah intat. Pat neuh Teungku Haji? Pat neuh Teungku? Nyoe pat bantuan lôn, juta dah keulat 2 juta. Peue ta makna jih? Nyoe keuh nyoe barô geukheun ureueng nyang menyadari keumampuan deungon apa yang dimiliki. Ureuëng meunyoe geurasa droe geuh kaya, bék geupreh ureuëng ilakée harta, reundah gob deungon meminta-minta, walau keu umum. Bék neupike hana beuban moral ureuëng ilakée bantuan ata umum nyan, ata seumeujid, ata meulasah, ata pesantren, ata aneuk yatim, fakir miskin, peugét peuturi mulod di gampông. Beuban moral cit ureuëng meulakée nyan. Ya, Pak. Tapi geutanyoe peue meurasa buta. Harta geutanyoe nyoe nyang tapeuruntukkan bék ilakée beutajok. Bék meuhan singoh geuseu'ue lé Allah. Pakejeuet watée lam donya nikmat harta nyang lôn peusinggah bak gata, han bisa kuat agama, hebat agama, hayeue agama ngon harta nyan, pakon? Ka hana tajok hana ilakée. Karena cerita lakée bagi ureuëng kekurangan, cerita infak bagi yang memiliki kemampuan. Jadi ureuëng nyang mampu kan preh lakée prinsip agama. Beri jauh lebih terhormat sebelum diminta. Sama lagée ureuëng bayeue utang, meunyoe ka troh tanggoh nyan jih ka buet wajéb. Tapi peuseuleusoe utang sebelum tanggal waktu jauh lebih mulia dan terhormat. Tanggai utang 30, 28 teutunai utang. Nyan nilai-nilai talaén bak ureuëng utang tadi. Ya, demikian juga dengan Kiban? Orang yang sempurna. Ureuëng nyang sempurna. Hai nyang leubeh sempurna nyang keu Rasulullah. Nabi Muhammad dan para anbiya. Nyang laén hana takheun kureueng cit. Barangkali mengiringi. Lagée kheun Rasulullah keu Abu Bakar. Ya, ban. Meuseu tatimang donya nyoe ngon asoe donya, geuhon that iman Abu Bakar, sidroe Abu Bakar geupeugah. Geupeutreun lom sahabat Umar, dimiyueb Abu Bakar. Ya, dalam nilai-nilai nyang geubi label lé Rasulullah. Ya, lagée nyan peue. Nyang paleng sempurna nyang keu Rasulullah. Nyang laén lagée takaran geupeugah keu Rasulullah aju, dimiyueb nyan, itreun lom, itreun lom, trok bak geutanyoe. Nyoe taduek lam meuseujid na 50 leubeh kureueng. Nyoe hana teutantu nilai koneksi iman lam jiwa tu lagée apui baterai, nyan hana sama apui nyan. Baterai sabe rayeuk. Volt jih tantu 120. Nyan keukuatan bakar jih hana tantu. Ya, Pak. Ka. Kemudian, apabila dibangsakan kepada yang demikian, untuk menampakkan pemberian nikmat itu bertambah lagi dalam menghancurkan hatinya seorang fakir. Bunoe ilée diri jok, ureuëng jok leubeh tinggi, leubeh mulia. Diri si penerima leubeh rendah karena tangannya di bawah. Lheueh tajok tapeuleumah, tapeuturi, tapeumuphom bak ureuëng, akan menambah kehancuran dalam diri si fakir karena wab minnah bunoe peugah-peugah nyan. Geuistilahlah dalam kitab tasawuf, dalam hukum yang disebut sebagai peubuet mudarat ba'dal manfaat. Musik ba'dal hasanah ilée. Peubuet gét, lheueh gét peubuet brok. Bi sifatnya gét. Namun menyebut-nyebut memberi kesan yang merendahkan kepada si penerima, justru itu satu keaiban. Cuma nyoe bék salah neupahami, apalagi neuposting, bék sampai salah pemahaman gob. Lheueh tapaket bantuan, meutuléh bantuan fakir dan para duafa. Watée seurah terima, tapoto. Lheueh tapoto, bukan sekedar dokumentasi, justru diekspos ke media, adakala tapeuék dalam Facebook, sehingga di medsos juga akan bertebaran sejumlah penerima-penerima sebagai kalangan fakir miskin. Ilôn hana lôn kheun hana göt, meuseu roh keunan paki tateukot nyan-nyan hana göt. Sedianya postingan nyan tujuannya untuk menarik kerinduan, untuk menarik rasa nilai, mau dan ajakan kepada yang lain untuk berbuat hal yang sama. Tapeuleumah gobnyan keu ureuëng gasien, lheueh gasien ék göt, ya. Ya. Di satu sisi kan bertolak belakang dengan pemahaman yang tamiliki. Di satu sisi juga menjadi pandangan. Ipeubuet lé ureuëng jahé, ipeubuet lé kafé, ipeubuet lé ureuëng-ureuëng di luar pakon Islam, justru diposting, ikheun lé ureuëng. Ya, nyang kafé-kafé, nyang jahé-jahé, le buet keubaikan di teungku tanyoe nyang saleh-saleh, nyang taat-taat, hana buet göt bak santôn fakir miskin. Ikheun, ya, kan ka göt kafé lagée nyoe. Nah, nyang terakhir pakai cit kiban cara nyan. Nyan, ata nyan maka keumbali lom lagée tapeugah bunoe. Meunyoe seukaliber Ayah Sop nyang peugét postingan nyan, nyang diposting Ayah Sop, Abu Mudi, Ayah Leuge, barangkali hana tajak boh alasan nyan keu peurmainan. Barangkali meunyoe nyan ureuëng sebagai figur umat yang berbuat kebaikan dipertontonkan kepada masyarakat, itu tidak dianggap sebagai hal yang aib. Nyang keuh tapeugah bunoe, geutanyoe nyang peuék nyan ék ka aman. Ya, karena Ayub na komen. Na komen lom, pelajari komen, seberapa ada komen senang, seberapa ada komen tidak senang. Ya, maka le maksud-maksud peuék nyan, peue maksud peuék u media. Nyan nyang hak tajabarkan lé geutanyoe. Barangkali selevel ayah jih nyoe, beliau kan bukan lagi bermain di ranah-ranah sederhana dan biasa. Ka menjadi perbandingan jawaban kepada dunia-dunia yang jauh lebih luar biasa. Jadi, keu ureuëng tingkat nyan bék tasente deungon pandangan nyang aib, bék taloh deungon pandangan nyang rendah. Ya, cuman meuseu pribadi-pribadi teuh, tajak bak rumoh fakir miskin, tajok breueh saboh sak, tajok minyeuk sikilo, boh manok saboh kapeuen, tapoto tapeuék. Ini bantuan yang kami berikan kepada fakir miskin di kampung Pulan, Ibu Pulan binti Pulin. Dan jeuet bék detail that taseubut. Meunyoe jeuet cit bék, pakon? Karena geutanyoe belum aman secara individual. Apalagi enteuk na ureuëng kheun lom. Pane gasien that ibu nyan, na nyang gasien lom laén dipat. Mungkin nyan cara geukam laén. Nyoe keu nyoe. Hal nyang lagée nyan kan, hana semuanya iya dan tidak semuanya salah. Na nyang nyoe cit, na nyang kon. Ya. Nyoe contoh tapeugah. Ha. Ai tunyok gob ngon wie meunyoe ureuëng sehat hana göt. Teuma paih ureuëng hana sehat, hanjeuet geutunyok lé kiban keuneuk peugöt. Ai toh contoh. Na ureuëng stroke kanan, nyang udeb cit wie, mandum wie. Maka jangan dulu berkesimpulan. Maka na istilah bahasa, göt nyang haba pertanyaan meucalok, kan? Tapi kita nyoe memang sederhana. Ya kan? Ciri-ciri kedewasaan seseorang tidak cepat memvonis dan tidak cepat berkesimpulan, apalagi yang negatif. Nyan ciri-ciri ureuëng keuneuk dewasa. Hana cepat kesimpulan dan hana cepat vonis. Lheueh lôn baca-baca, lôn deungoe-deungoe, beuet-beuet, bahkan mencermati perkembangan, terdidik oleh keadaan. Ternyata memang lagée nyan. Na ureuëng udeb sabe wie geuh. Ha, man. Pakon ngon wie sabe di bapak nyan? Ternyata watée jak salaman geubeuet jaroe uneuen ngon jaroe wie, barô muphom gobnyan stroke. Barô teuingat lôn, untông geutanyoe hana cepat berkesimpulan bahwa bapak itu tidak berakhlak. Jadi, tidak semata-mata melihat salah, geutanyoe akan berkesimpulan bahwa itu salah dan itu keliru. Nyoe keunoe kheun bermain syubhat. Meunyoe syubhat bak harta, kan, bainal halal wal haram. Meunyoe syubhat bak kata-kata, antara iya dengan tidak. Nyang keujeuet meunyoe salah dalam menyikapi perkembangan dan pandangan nyang hana terbiasa geutanyoe talatih, bukan, kecepatan tanyoe untuk pendewasaan, ya cukup sering bermasalah. Lam gampông, dengan masyarakat, dengan keluarga, dengan seseorang, apalagi dunia nyoe dunia isu. Nyoe teuga that isu lawét nyoe. Tatampil dipermasalahkan, hana tatampil juga dipersoalkan. Ya, cuman geutanyoe sagai dibutuh untuk terus belajar. Entah tatampil puta alasan, ketika menghindari juga puta alasan. Nah, nyang jeuet lôn sampaikan sagai, meunyoe memang ka tatekuni pengajian-pengajian nyang lagée nyoe, barangkali nyoe kheueh salah saboh motivasi kita untuk coba tidak terlalu cepat berkesimpulan. Nyang gét tugaih sagai, nyang gét ikuti. Nyang jahat, jelek, jauhi, bukan dikomentari. Geutanyoe hana tugaih lé komentar masalah salah gob. Ketika hana ranah nyang membenarkan tanyoe takomentarinya. Ya, sama lagée lôn peuingat sidroe rekan, sidroe ngon dalam amal ma'ruf nahi mungkar. Baru geukheun ulama-ulama peugeuduek lom hana geugadoh geuiem, pakon han geupeugah nyang salah, salah, nyang beutôi, beutôi. Pih tatanyong, nyang toh salah, nyang salah maksud droe nyang hana geupeugah, nyang toh beutôi, nyang beutôi nyang hana geusampaikan. Jadi, lemparan kata-kata yang bagaikan sikin dua mata yang cukup tajam nyan salah-salah menyayat diri. Nyan teusidroe keudroe. Oh, ban tarom sikin dua mata lam publik lagée nyan teukesan peue? Abu Keudè Dua hana geupeugah haleue hareuem salah beutôi. Nyan rumoh ente plueng mata sikin tanyoe. Ayah Leugo almarhum MPU hana geupeugah sapeue tentang salah beutôi. Uroe nyoe Abu Keuniré sang-sang geuiem hana geupeugah tentang salah. Kon geutanyoe nyang teusie nyang buet-buet nyoe, nyang rayeuk-rayeuk jih pajoh lé sikin tanyoe paki. Jadi hana gampang-gampang rom sikin lam kawan ketika geutanyoe hana potensi untuk berbicara. Ente tacék nyang peugah masalah haleue hareuem ma'ruf mungkar, keudroe nyang hana habéh turi haleue hareuem, keudroe nyang hana habéh turi nahi mungkar. Nyang bermasalah nyan. Nyan lagée ureuëng jok ubat kon ureuëng farmasi, maté gob. Lahé ubat itu, tapi prinsipnya membunuh. Nah, maka geutanyoe nyoe, keukeunyoe zaman fitnah. Nah, cobalah geutanyoe untuk lebih banyak taiem ilée, coba taeu ilée dalam adab berakhlak. Nyang tuha-tuha, tuha umu, tuha tugas, tuha tanggong jaweueb, tuha iéleumé, tuha peungalaman, pakon hana geupeugah haba jih? Oh, nyoe berarti na masalah. Ya, nampak. Peureuséh teungku nyoe, nyoe bahasa tasawuf nyoe peureuséh lagée ureuëng telepon, ditelepon lé aneuëk. "Mak, ayah, ilôn hai keumudeb lé hinoe bak syedara lakoe lôn. Mamandum ikheun keu lôn." Cok sikap lé ureuëng syik, telepon lakoe, "Meunyoe han ék lé kasatoh aneuëk lôn, kapuwoe keunoe." Ente tacék masalah pakon lagée nyan. Ijih itelepon nyan dalam suasana tidak nyaman diri, gob peugah haba pike kheun keu jih. Jadi tersinggunglah perasaannya sehingga sampaikan keu ureuëng chik. Di ureuëng chik hana cross check ulang tingkat kebenaran akurat yang disampaikan lé aneuëk. Langsung berkesimpulan, geupike gampang ureuëng nyoe aneuëk meucre meuteumé lakoe laén. Ante lheueh teujadi kai po nyang pat aneuëk lagée neupeusan ka lumpoe neudidik keudroe meunyoe beureh teungoh kuacok pulang. Keujeuet meunan gata that goe lagée neutelepon jaweueb. Seudia jih masalah kamoe hana tuan jampui droe mantong lam lingkaran kamar. Mantong éh teuseuleusai ateueh teumpat éh. Hana meusi roh mak ngon ayah. Nyoe keuh nyoe juga kadang ureuëng chik hana dewasa. Dijampu laju peusoalan aneuëk, sementara jih gohlom diajak ureuëng chik untuk ikut bicara. Malah meunyoe ka ipeugah lé aneuëk, payah sampaikan, "Cobalah bicarakan dulu dengan suamimu." Ci peugah haba keudroe ilée. Sekedar kemampuan, meunyoe ka han mampu lé, baru peuruh ureuëng tuha. Meuhan hana pernah mandiri. Ya, jadi geutanyoe geulatih dalam bertasawuf untuk bagaimana mempertahankan sikap geutanyoe untuk tidak sembarangan setelah berbuat baik justru mencela. Nyan ka cukup ramé. Tawoe beuet seudia jih ureuëng jak beuet cukup göt dan cukup jai pahala beuet. Entée woe beuet peugah aju keu ureuëng. Memang kuk meusaneut beuet meunan. Nyan kon lagée teueng kumpulan. Beuet ka beutôi göt, haba beuet pih göt, tujuan beuet göt, hasé beuet göt, pih bak teubiet peugah aju teueng kumpulan kon lagée nyan. Nyan ka masalah aju phon kon, batraih keu meuji aju na masalah. Nyan empang boco, berarti bunoe koi tanyoe taba tajak beuet, taba empang boco. Lheueh neucok breueh lam sabi neupuwoe, nah hana tinggai batraih aju habéh inan. Luroh aju. Han trok u rumoh meukaneuk pih meukeudroe tan tinggai. Coba. Hikmah yang tapertahankan malam nyoe, jangan terlalu cepat berkesimpulan dan memvonis. Ya, ka. Nyan jalan seulamat geutanyoe. Kalau nyan beradab, cit nyang rayeuk lé kiban geupeugah. Ya. Yang kedua, yaitu memperlihatkan sebutan-sebutan geutanyoe dalam bentuk ucapan-ucapan bunoe nyang kheun deungon minnah kepada apa yang diberikan dengan tujuan supaya orang yang berhajat kepada geutanyoe untuk tidak selalu mendekati geutanyoe. Geutanyoe na keuluwarga, biasa jih, gobnyan hana lingkeue buleuen. Ya, ban. Tiep buleuen hana pré bak rumoh geutanyoe, hana breueh, hana taka, hana minyeuk, sakét aneuk. Pokok jih na alasan nyang sabe teutroe keuh. Ya, ban. Cara taneuk tham hana lé cara bubek keu gobnyan sabe-sabe bantuan. Ya. Tateubiet teuk narib. Dalam pandangan tapeugah nyan, troh haba nyan bak gobnyan, supaya gobnyan deungon teurasa bék sabe-sabe gobnyan. Supaya gobnyan bék seuring geujak. Adak jeuet meunyoe jeuet cit ka beu-o talayani. Nyan peugah. Nyan minnah cit nyan. Nyan, ureuëng peuhabéh pahala amal deungon sedikit pemberian, nyang ucapan geutanyoe tabri keusan tapeugah ngat bék seuring ija. Ya, nyang keulhée, si pemberi, dia beriktikad sesungguh semuanya itu adalah nikmat daripada Allah terhadap dirinya. Dan beriktikad mengakui dalam dirinya bahwa Allah telah menganugerahkan nikmat yang besar tersebut dan diberi kekuatan untuk dirinya terhadap amalan tersebut. Gobnyan na dalam prinsip amal, mengakui nikmat dan mengakui taufik. Makna mengakui nikmat, gobnyan terasa lam jiwa apapun yang geupeuroleh itu pemberian Allah. Ketika nikmat tersebut mampu disalurkan ateueh perintah Allah, dia mengaku itu taufik Allah. Geutanyoe lheueh na harta kaya le that péng bak jaroe, nyan nikmat. Tapi péng nyang jutaan nyan ék tameuseudeukah keu fakir miskin, keu aneuk yatim, keu pesantren, keu seumeujid, siapa yang berhajat, baik keluarga maupun tetangga, itu lain lagi ceritanya. Berarti kekuatan menggunakan nikmat, itu taufik itu. Lheueh na harta, han ék infak. Hanya sekedar mengakui adanya nikmat, tapi tidak ada taufik. Na padit minggu nyang ka likot na lam postingan itamong lam FB nyan, ureuëng Kuwait nyang maté nyang terkaya di Kuwait dunia mungkin. Ipeuleumah harta geuh méuh batangan nyan berjejer lagée barang keudè toko swalayan. Baca sejarah Bapak B.J. Habibie. Di penghujung kehidupan tua usia senja beliau, sigohlom meuninggai geuh, cukup jai ungkapan-ungkapan nasihat yang menyatakan penyesalannya. Apa yang kurang dari dirinya? Teknokrat, dipakai di dunia pesawat terbang. Gobnyan ureuëng paling hayeue tentang teknik pesawat. Gobnyan juga seorang presiden. Dia juga punya sejumlah harta, punya anak istri, punya keluarga. Tapi peue penyesalan di penghujung hidupnya? Semua tatapannya hampa, hana geukalon. Bak ujong nyang na mari buku, seorang pembantu, dan kursi roda. Aneuk di kejauhan hanya ucapan salam mantong. Ya kan? Semua kerabat meunyoe beurokon geutanyoe ramé ngon, tapi watée ka usia lagée nyan, ternyata hana lé ngon cit. Nyang ngon cit pembantu sagai. Itu pun karena digaji barangkali. Meunyoe kon karena na gaji, nyan hana pajan, hana tobat. Jak teuruyong jak jaga geutanyoe. Ai, gohlom beutôi geuseumayang, ureueng nyang ka beutôi seumayang, hana lé peukateuen nyan, peukateuen kheun keu gob, peugah keu gob, kan? Nah, beutôi, ya? Ka. Jadi, penyesalan-penyesalan yang pernah geumiliki lé ureueng hebat nyan, nyan menjadi ukuran dalam bacaan geutanyoe untuk berperasaan. Lheueh takumpôi harta cukup jai, pada akhirnya geutanyoe menyesal dengan harta. Lheueh teulatih aneuk, teudidik aneuk cukup hayeue, cukup carông, ka ipo luwa nanggroe, ka jak sikula luwa nanggroe, Australia, Amerika, segala macam kebanggaan. Pajan bangga teuh? Nyan gohlom stroke taéh teuteumpat éh, nyan bangga teuh. Tapi watèe ka stroke teuh, nyan gadôh bangga. Pat jawaban? Hana jiôh, ureueng Kuta Binjai. Watèe aneuk geuh di Australia ngon di Amerika. Nyang kheun soe, nyang peutroh haba nyan bak lôn, adék geuh. Watèe iwoe aneuk nyang di Australia, iwoe di Amerika, ayah sakét di kaéh deh. Aneuk hana meupubuet, icok gitar saboh, main gitar keudroe, nyanyi lagu barat keudroe. Untuk menghilangkan kejenuhan dan kesunyian. Main piano keudroe. Iwoe aneuk gaya pasi nyan nyang beda sagai saboh peugah. Peue beda? Nyang keujih nyang na mat surat Yasin nyang woe dayah payah pasi. Hana peupreh baca surat Yasin bak ulèe ayah. Nyang keunyan nyang na keuteunangan, han patéh jirasakan, oh, nyang keupeuna rumoh sakét, ngon peue teunang droeneuh. Nyoe deungon iduek Yasin wal Qur'anil Hakim, beusakét nyaman. Nyang geupeugah Al-Quran adalah dendangan ketenangan udeb maté. Ureueng udeb pih nyan nyang akan menghantarkan ketenangan ke dalam kalbunya, ureueng maté pun juga nyan nyang menghantarkan ketenangan dalam keadaan makbarah. Lam posisi éh, lam uruek nyan. Al-Quran terlepas dengan ureueng-ureueng nyang hana menerima bahwa ada fungsi membaca Al-Quran pada kuburan. Nyan. Nyoe keuh nyoe sebagai renungan geutanyoe. Ya, lheueh taakui nikmat Allah dan taakui taufik Allah tentang penggunaan nikmat, nyan. Nyan minnah nyan, peugah-peugah nyan lam até, seubot keudroe dan peurunoe ureueng peugah bak ureueng nyan hana salah. Dit noe harta ka geupeuseungah lé Allah keu geutanyoe teungku nyan ata Allah. Meunyoe lôn kira dengan kekuatan tidak ada yang bisa tahasilkan sedemikian. Dan alhamdulillah, seukuran nikmat yang Allah berikan juga lôn diberi kekuatan oleh Allah untuk bisa menginfak, membantu masjid, membantu fakir miskin. Catatan aman nilai jiwa tanyoe, kon untuk publikasi, kon untuk promosi, kon untuk dikagumi. Nyan beuna. Nyan ka. Kemudian, lheueh akui nikmat dari Allah dan mengakui taufik menggunakan harta tersebut dalam amal juga merupakan kekuatan diberikan oleh Allah, disertai rasa risau dalam jiwanya. Na keuraguan teuh, galau bacut lam jiwa geuh. Dit noe ka lôn peubuet, ék geuteurimong lé Allah, adakala han geuteurimong. Bandeng-bandeng, ureueng gasien 100 ribèe harta, geujeuet meuseudeukah 1.000. Geutanyoe ureueng kaya 100 juta sajan 1.000 cit tameuseudeukah, ék cocok jawaban? Nyan sagai, bèk ilèe tatanyong bak Allah. Ya Allah, dit noe lôn jok kira-kira neutueng, ya Allah. Bèk ilèe tanyong bak Allah, jitanyong dalam perasaan naluri kemanusiaan. Ureueng gasien 100 ribèe geumeuseudeukah 1.000. Geutanyoe 100 juta, tapi tameuseudeukah cit 1.000 cit, han teut ngon ureueng gasien. Takaran naluri mengukur hinan mantong hana cocok. Berarti hana tuah tanyong bak Allah, kon arti hana yum seudeukah 1.000 rupiah. Keulayakan kheun. Ya, karena geutanyoe mengharap balasan yang maksimal, sementara pengeluaran di batas minimal. Kon maksimal. Ingin ék moto duek kursi super V. Tabayeue hana kelas biasa hana. Pai neupeuduek tanyoe. Nyan lumpoe geukheun. Harap keu syeuruga Allah, namun tidak ada pemberian persembahan amal yang taperbuat yang sesuai dengan harapan. Nyan sagai, tareunong-reunong keudroe teuh. Diknoe infak lôn ka cocok. Ya, ban. Lagèe tapeugah baroekon, biasa mantong lam lorong tanyoe rutin na yatim, na fakir miskin, na duafa. Siapa yang mau berinfak rutin setiap beungoh keu aneuk yatim nyang jak sikula nyan? Nyang SD, nyang TK. Soe nyang siap rutin berinfak keu aneuk-aneuk fakir nyang na di sampéng rumoh geutanyoe? Bèk igulam karton, bèk igulam empang barét, jak mita plastik. Tapi, cayeuek beuet. Tabantu jajanan dan wang sikula jih. Nyan ka tamulai nyan deukeue dari pergerakan amal yang memang berbuat rutin itu. Ya, ka. Nyan nyang keulhèe. Nyang keulhèe nyoe göt. Nyang keupeuet, yaitu satu rahasia yang sangat mendasar yang diberikan Allah. Bila kita pahami, ternyata rahasia yang diberikan oleh Allah itu akan mendatangkan satu kemudahan yang memberikan kemudahan kepada geutanyoe. Ya, bagi ureueng nyang aman jiwa geuhnyan dalam berbuat tersebut, akan didatangkan kemudahan oleh Allah, dan dalam kemudahan itu diberikan satu pemahaman oleh Allah. Kuta. Allah mempersiapkan terhadap hamba tersebut sebab-sebab datangnya pemberian. Dan Allah hilangkan dari hamba tersebut sebab-sebab yang menjadi penghalang. Meunoe makna jih. Geutanyoe beutateupeue kaya teuh nyan kon kareuna kaya teuga useuha, hayeue teknik dan metode. Kon kareuna hebat manajemen. Peue cit kaya nyang geubri lé Allah, Allah datangkan sebab-sebab yang mudah hadirnya harta. Göt manajemen teumasok nyan, göt karyawan teumasok nyan, mudah watèe teudidik ureueng nyang akan membantu kinerja kerja geutanyoe. Sehingga, oh, ka Isya, geutanyoe lé waktu nyang keupeuet, insya Allah. Terima kasih.